Ikatúma guive. Jaguapymi hermanokuéra. Muy bien. Ñañepyrũtama péicha, entonces ko ñande aty, ko arapegua. Amomaitei enterovépe hermanokuéra, peju haguére ko atýpe, iporãitereítava, no? Ñahendútava primerorã pe discurso ha avei upe rire revista Ñemañaha Jehesa'ỹijo. Ha ñañepyrũ hag̃ua, japurahéita oñondivepa, peñombo'ymi ikatúramo, japurahéi hag̃ua pe cántico 88, hérava Jehová, che mbo'emína nde rape. Salmos 25, 4-pe. Ha upe rire ñañembo'éta Jehovápe. Ñembo'emi. Jehová ore Ru, gracias mante Jehová, katu haguére roacepta pe invitación oúva ndehegui. Domingo tras domingo ikatúva roguereko Jehová, roju hag̃ua ko lugar ikatúva ikatuhápe roadora ndéve Jehová, rombotuicha nde réra ha opaite mba'e ári avei ojejapo hag̃uáicha ne voluntad Jehová. Gracias mante Jehová, katu haguére siempre reipuru umi pe cuerpo gobernante-pe, katu hag̃uáicha ome'ẽ oréve pe hi'upy, rohesa'ỹijo hag̃ua Jehová, rohecha rohendúta avei pe discurso, mba'éichapa ikatu siempre roipuru pe arandu oúva ndehegui. Epytyvõmína avei ore hermano-pe, katu hag̃uáicha avei ha'e oreko nde espíritu ha péicha avei omyesakã hag̃ua oréve pe información. Gracias mante Jehová avei, roaprovechase avei pe revista rupive, avei rohecha hag̃ua mba'éichapa ikatu rojapo porãve ha rome'ẽve Jehovápe iporãvéva ndéve. Gracias mante entéro mba'e ikatútavare rodisfruta ha siempre orepytyvõmína ikatu hag̃uáicha roñatende porã. Entéro mba'e Jehová roheja nde pópe, Cristo Jesús rupive ha hérape rondevéta upéicha. Así que ñaiméma preparado ñahendu hag̃uáicha pe discurso. Ha pe discurso ome'ẽta ñandéve hermano Gabriel Pisatelli, ñane congregación pegua. Ha'e omyesakãta ñandéve, ñane arandúkena ko mundo añáme. Ñahendu ñane hermano. Mba'épa ou ne akãme ehendúramo pe ñe'ẽ arandu? Peteĩ tapicha ikatupyrýva, iñakãporãva, peteĩ persona orekóva lénte poguasu, kuatiañe'ẽ yjyva guýpe, térã orekóva itítulo yjyvatéva? Péro mba'épa opensa Jehová arandúgui? Lívro Eñembokatupyrýke oporandu páhina 60-pe péicha. Mba'épa he'ise arandu? Ha ombohovái ko porandu ije'i. He'ise, jaiporu umi mba'e jaikuaáva ñambohovái hag̃ua umi problema, jajehekýi hag̃ua peligro-gui, jahupyty hag̃ua peteĩ meta. Ha revista Ñemañaha octubre 2016-pe he'i, Pe iñarandúva katu oiporu pe conocimiento ha entendimiento ikatu haguãicha odecidi porã ha ojapo la oñekotevẽva guive peteĩ situación-pe. Ha pe libro Vivamos muy pendientes del día de Jehová, página 93, he'i, he'i arandúgui, Es la capacidad de aplicar los conocimientos en la vida diaria. Ñande Ru Jehová iñe'ẽ rupive oñemoñe'ẽ ko'ã mba'e. Jahekamína, hermanokuéra, Proverbios capítulo 3, versículo 21 ha 23. Proverbios 3 he'i péicha, 21 ha 23. Che ra'y, aníke nde eresarái ko'ã mba'e porãgui. Eñeha'ãkena siémpre epensa porã la rejapótavare ha esegi ne arandu. Ha versículo 23 he'i, Péicha ikatúta reiko tape porãre, ha mba'eve ndaikatumo'ãi nemoñepysanga. Jaikuaáramo mba'épa pe arandu ha mba'éichapa ikatu jaiporu ñande rekovépe, katuete ñandeprotehéta. Ñanepytyvõta ani hag̃ua ikangy ñande jerovia ha ñandegueraháta tape porãre. Avei ome'ẽ ñandéve estabilidad espiritual. Ko múndo añáme, mba'éichapa ikatu jahechauka arandu Jehová ohechaháicha upéva? Jajerure va'erã chupe tañanepytyvõ jahasárõ jepe umi provléma, michĩva térã tuicháva. Upévare iporã ñapensami ko'ã mba'ére. Jajeroviápa ñandejehénte ñañeha'ã jave ñasolusiona peteĩ provléma, térãpa jahecha ra'e mba'épa he'i la Biblia ha upéi ñañeha'ã jasegi umi konsého? Ko'ág̃a rupi ndaikatúi ñaha'arõ Ñandejára ñanemoarandu peteĩ milágro rupive. Upévare, che ermanokuéra, revista Ñemañeha he'i, tekotevẽ jalee meme la Biblia ha jajapo umi mba'e ñaaprendéva ikatu hag̃uáicha jadesidi porã. Upévare, ermanokuéra, jajerurékena Jehovápe tome'ẽ ñandéve arandu. Mba'érepa? Pórke Jehová hína pe arandu ome'ẽva. Jehovápe guarã ndaha'éi mba'eve ko múndo pegua arandu. Ko múndo oĩva Satanás poguýpe oipota jaiko ñande ñandéve guarãnte ha ñamotenonde umi mba'e ñañeimportánte guasúiva. Péro ñantende porã hag̃ua mba'épa oentende Jehová arandúgui, disípulo Santiago ilívrope, capítulo 3, versículo 15 ha 17, oñe'ẽ mokõi arandúgui. Arandu yvágagui ha ou ko múndogui. Santiago omyesakã mba'épa he'ise pe arandu oúva ko múndo Satanásgui. He'i umi oikóvagui hete imperfékto ogustáva rapykuéri ha umi demoniokuéragui. Ha castellánope he'i la sabiduría terrenal, animal y demoníaca. Péro jaleéramo Ñandejára Ñe'ẽ ára ha ára, jajepy'amongeta hese ha jajapóramo umi konsého ome'ẽva ñandéve, ñanepytyvõta jahupyty hag̃ua pe arandu ome'ẽva Ñandejára. Ñapensami ko ehémplore. 1473 áño Jesucristo ou vove, Jehová omanda va'ekue Josuépe omoakã hag̃ua umi israelítape. Ikatu hag̃uáicha oike hikuái pe yvy oñepromete va'ekuépe. Jehová he'i Josuépe, Jaleemi oñondivepa ermanokuéra capítulo 1 de Josué. Capítulo 1, versículo 8. Jehová omondo va'ekue chupe péicha, Siémpre reñe'ẽ va'erã umi mba'e ojeskrivívare ko lívro de la léipe. Elee ha ejepy'amongeta va'erã hese ára ha pyhare, ikatu haguáicha ejapopaite umi mba'e oĩva pype. Péicha resẽ porãta umi mba'e rejapóvape ha nearandúta. Ñapensamíntena, Jehová he'i chupe oleeva'erãha pe léi ára ha pyhare ha ojapova'erãha chupe he'ihaichaite. Ñandejára he'i Josuépe, Péicha resẽ porãta umi mba'e rejapóvare ha nearandúta. Josuépe osẽ porã va'ekue opa mba'e. Péro mba'érepa osẽ porã? Ha'e ohesa'ỹijo porã pe léi ha ojepy'amongeta hese. Oikuaáramo jepe oho porãtaha chupe okumplíramo upépe he'íva, oñeha'ã avei oentende mba'épa ombo'e umi léi. Upéicha avei, ñahesa'ỹijo jave la Biblia iporã, jajepy'amongeta umi mba'e jaleévare ha ñañeha'ã toguahẽ ñane korasõme. Péichamante jaikuaáta mba'épa Jehová oguerohory taha'e ha'éva ñane situasión. Pe arandúva Jehovágui ningo peteĩ jopói. Upévare ñanerakate'ỹva'erã hese. Tenemos que apreciarla mucho. Ko'ág̃ama voi jajapóramo Jehová oipotáva, jaiko porãvéta ha amo gotyove jahupytýta pe ohaiva'ekue pe apóstol Pablo. Ha'e he'i, Pe jeikove añeteguáre. La vida que es verdadera. Jahupyty hag̃ua pe arandu Jehová ome'ẽva, tekotevẽ ñantende porã pe jaleéva ha jajapo upépe he'iháicha. Ikatu haguáicha omyesakã ñandéve pe lívro de Proverbios. Chemoirũmi ermanokuéra ha jalemi Proverbios capítulo 2. Versículo 1 guive 6 peve. Salomón he'iva'ekue péicha, Che ra'y, easeptána che konsého, ha emomba'e peteĩ tesóroicha opa mba'e che amandáva. Ejapysakákena umi konsého ñanemoarandúvare, ha eavri ne korasõ rediferensia hag̃ua ivaíva ha iporãva. Hatãkena, ejerure jey jey ajúda ne entendído hag̃ua ha reikuaa hag̃ua mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Che ra'y, nde resegi va'erã reheka ko'ã mba'e rehekaroguáicha pláta. Resegi va'erã rejo'o rehekaroguáicha umi pláta yvyguy. Rejapóramo péicha, rentendéta mba'épa he'ise jarrespeta Jehovápe ha katuete reikuaa porãta Ñandejárape. Jehová ñanemoarandu Iñe'ẽ ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua heta mba'e ha avei ñadediferensia hag̃ua ivaíva ha iporãva. Mba'épa he'ise ko téxto? La Biblia ningo peteĩ mápaicha ohechauka mo'õpa jajeporakava'erã jaikuaa porãve hag̃ua Ñandejárape. Upévare ikatu ja'e ermanokuéra jajeroviáramo ñandejehénte, ko'ýte jahasa jave peteĩ mba'e ijetu'úva, ikatuha jajeperhudika ñande ha umi jahayhúvape. Péro nos irá bien jasegíramo umi konsého Jehová ome'ẽva iñe'ẽ rupive. Mba'érepa? Pórke la Biblia ome'ẽ konsého iporãvante. Ejepy'amongeta porã umi mba'e reaprendéva ha ehecha mba'épepa tekotevẽ rekambia ku rejehecharomoguáicha peteĩ espéjope. Mba'érehepa ñanemandu'a va'erã he'iháicha Jehová iñe'ẽ rupive? Bueno, ndajajehe'aiva'erã ko múndo añáre, ani hag̃ua araka'eve ñanemongy'a. Pór ehémplo, aníkena jaike umi ñorairõ oĩvape ko múndope, ñande ndaha'éi heseguakuéra. Ñañemomombyryva'erã opaichagua mba'e vaígui ha ñoñeha'ã jaiko porã opavavéndi. Ndovaléi ndajahechái ñande rapichakuérare, jaipotave heta mba'e, ñanetye'ỹ ha ñamombe'u umi, por ejemplo, chiste jey. Péro ambue mba'e ermanokuéra, ñapensami, mburuvicha guasu Salomón ñanepytyvõ ñapensa. Ha'e ojapo va'ekue peteĩ ehémplo. Ohai va'ekue ko'ã mba'e, jahekami ermanokuéra, Eclesiastés. Eclesiastés capítulo 7. Versículo 12 he'i péicha, Pe arandu ningo ñandeprotehe pe pláta ñandeproteheháicha, péro reikuaáramo umi mba'e iporãva ha nearandúramo, upéva iporãvéntema, pórke nepytyvõta reikove hag̃ua. Mba'épa he'isera'e Salomón? Jajapóramo Ñandejára Ñe'ẽ he'íva, jaje'íta heta mba'e vaígui. Iñapensamíntena, añoite, añoite pe arandu oúva Jehovágui, pe arandu Jehová ome'ẽva ñande beneficia ko ára, ko'ẽrõ, ko'ẽrõitéma ha opa ára guarã. Ambue consejo iporãva ome'ẽva'ekue Pablo Timotéope. Jalemi hermanokuéra primera carta a Timoteo, capítulo 6. Primera a Timoteo 6, 20 y 21. Pablo ha'eva'ekue péicha, Che ra'y Timoteo, eñangareko porãke upe ojeheja va'ekuére nde kárgope, ha ani rehendu umi kuénto japu oheja vaíva Ñandejárape, ni umi mba'e he'íva umi hénte oimo'ãva iñaranduha, pórke umi mba'e oikuaáva hikuái okontradesi pe añetegua. Ha 21 he'i, Oĩ umi ohechaukáva orekoha peichagua arandu ha upévare oheja ijerovia. Jasegíramo ko konsého, Jehová ñanepytyvõ ani hag̃ua ñanderekovai ha ñañemotỹ. Upéicha, upéicha rupi ndovái ñanderehe, por ehémplo umi mba'asy vai o enfermedades venéreas ha ndajarekói mitã ñamenda'ỹre, o sea, hijos, por ejemplo, sin su papá. Upévare, ko'ã mba'e nañanembohasa asýi. Nos evitará el que la pasemos mal y a veces llenos de problemas. Ambue punto. Ndajaikéi políticape, py'ỹinte omoñorairõ ha asýva la héntepe. Ndajaikói jajepy'apyiterei ha ñanekontenta jarekomíva reheve jaservívo Jehovápe. Ñandepe'a heta problema, peligro ha mba'e vai oútagui ko mundo añáme. Upévare ñanemandu'ava'erã Jehová oikuaaha opa mba'e jahasáva ha ñanepytyvõ, ñanepytyvõha akóinte ñaneñe'ẽrendu hag̃ua chupe. Ha'e opromete ñandéve he'iháicha Salmo 32, 8-pe. Jehová hesakuaitépe he'i ñandéve, Che romoarandúta ha ahechaukáta ndéve moõ rupípa reho va'erã. Ame'ẽta ndéve konsého iporãva. Che hermanokuéra, tekotevẽ jajepy'amongeta porã ko'ã mba'ére. Mba'érepa? Ndajajapóiramo Jehová he'íva, ojere vaipáta ñandéve. Ñandejára Ñe'ẽ he'íva añoite ikatu ñanepytyvõ ñanearandu hag̃ua ko múndo añáme. Upévare, nde, che ha enterovéa kristiáno tee yvy ape ári ñaikotevẽ ko'ág̃ama jahechauka ñanearanduha. Satanás oikuaa oikóramo ñanderehe upéva ñande jerovia ikangytaha, mbeguekatúpe nañakyrymo'ãvéima ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe ha ikatu voi nañemombyryete chugui. Ko'ẽrõitéma oñehundíta ko múndo satánico aña poguýpe. Ou jave ára hũ vai pe Armagedón, hi'aguĩma Jehová ára guasu. Sa'íma ofalta. Ohechaukuaátapa Jehová ñanderehe ñanearandu ha ñaimeha jahasa haguãicha imúndo pyahúpe? Porandu iporãva ñapensa hag̃ua. Pe primer síglo, apóstol Pedro oñemoñe'ẽ va'ekue umi kristianokuéra. Ha'e ohai va'ekue ko'ã mba'ére pe Segunda de Pedro 3:14-pe. Jaleemína oñondivepa ermanokuéra. Segunda de Pedro 3:14. He'i péicha, Upéicharõ, che ermanokuéra pohayhuetéva, peha'arõ rupi ko'ã mba'e, peñeha'ãmbaitékena penepotĩ Ñandejára renondépe, ani oĩ pende pype mba'eve ivaíva ha peiko porã hendive. Mba'épa ñanembo'e ko téxto enterove kristiáno ko'ag̃aguápe? Pedro ohai, Peñeha'ãmbaitékena. Castellánope, hagan lo sumo posible. Hagan todo lo posible. Ambue traducción he'i pejapo ikatúva entero. Procuren con diligencia, procuren con empeño. Péicha jahecha Jehová oikuaaha ñande ñañeha'ãmbaiteva'erãha ikatu haguáicha akóinte penepotĩ, térã ani hag̃ua ko múndo aña ñanemongu'a. Ñanearandúramo, jajepytasóta Jehová ykére, ñañemoĩta igoviérno poguýpe. Akóintekena ñamotenonde Ñandejára Rréino. Mateo 6:33-pe omyesakã mba'e he'iva'ekue Cristo pe Sermón del Móntepe. Ha'e he'i, Pemotenonde meméke Ñandejára Rréino ha ihustísia, ha opa ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Umi mba'e ñamotenondéva ohechauka mba'épa añetehápe jaipota, ñapensa ha mba'épa ñanemomýi jajapo hag̃ua peteĩ mba'e. Upéicharõ, jajepy'amongetáramo jaikuaa hag̃ua mba'épa ñamotenondeve. Cháke, che hermanokuéra, sa'íma pe tiémpo hembýva jahechauka hag̃ua jahayhuha Jehovápe. Pe mitãrusu ha mitãkuñanguéra, pestudiákena peteĩ profesión ikatu haguáicha pekonsegi peteĩ traváho peñemantene ha peservi porã hag̃ua Ñandejárape. Aníkena jaiporupa ñane tiémpo ñamba'apo ha jajediverti hag̃uánte. Heta mba'e ikatu ñanderesaria ha upéicha rupi ndajahechaukuaavéi iñimportanteitereha pe predikasión. Akóinte jahechakuaava'erã tekotevẽha japredika, upearã ñañatendeva'erã ani jaipota térã jajapo umi mba'e ho'upa ñane tiémpope. Jasegíkena ñamboyke opaichagua mba'e vai. Ñamboykékena, por ejemplo, umi deporte violento, umi mba'e tie'ỹ ha ka'u. Animo'ãkena ñane envidioso, ñañorairõse, jajejaukase ha ñandejapu ko múndope ojejapoháicha. Akontékena ñañeha'ã jaiko porã ñande rapichakuéra ndive. Por ejemplo, pe discípulo Santiago ohaiva'ekue péicha iñermanokuérape. Jahekami hermanokuéra, umi consejo ome'ẽva'ekue ko hermano del primer siglo, Santiago 1.13pe. Perdón, 3, 3.13. He'i. Oĩpa pende apytépe peteĩ iñarandúva ha oentendéva heta mba'e? Ha'e tekotevẽ ikondúkta porã ha ohechauka upéva ojapóvo entéro mba'e akãguapýpe iñarandu rupi. O sea, la sabiduría que uno tiene la demuestra en los hechos. Ñamomba'éramo Jehovápe ha ñanearandúramo, ikatúta jajesalva ko múndo aña oñehundi vove. Upévare, hermanokuéra, importanteiterei ñandéve prestar mucha atención umi mba'e oihaeva'ekue Salomón. Jalemi, hermanokuéra, oñondivepa ko'ã consejo. Proverbios, capítulo 3. Jahekami. Che moirũmi, hermanokuéra, ja jalemi oñondivepa, capítulo 3, versículo 13 guive 18 peve. Ovy'a pe persóna oaprendéva arandu, pe oaprendéva odiferensia hag̃ua iporãva ha ivaíva. 14 he'i, Iporãve ñakonsegi arandu ñakonsegi rangue pláta. Ikuentave ñane arandu jareko rangue óro. Umi joya iporãvéva ndaha'éi mba'evete hovake, mba'eve voi ndaikatúi ñakompara pe arandúre. Reñeha'ãramo ñanearandu reikove pukúta. Erekóta heta rrikésa ha umi hénte nemomba'éta. Pe arandu ome'ẽta ndéve vy'a ha py'aguapy. Pe persóna oñakarama hatãva pe arandúre ovy'áta. Pe arandu ha'etéta chupe g̃uarã peteĩ yvyramáta ome'ẽva vída. Ha capítulo 4, versículo 7 he'i, Hesakuaitépe, pe arandu ningo pe iñimportantevéva hína. Upévare reñeha'ã va'erã ne arandu, ha umi mba'e rekonsegíva apytépe eñeha'ã va'erã avei ne entendído. Mba'éichapa remoĩta en práctica umi mba'e ko texto he'íva? Ko múndo henyhẽte umi ñuhã Satanás omoĩvagui oity hag̃ua Ñandejára rembiguaikuérape. Heta ermáno oĩva ñande apytépe ohechauka are guivéma oservi memeha Ñandejárape ipy'aite guive. Upéicharõ jepe Satanás naikane'õi ha akóinte omaña ñanderehe ohecha hag̃ua mba'éichapa ikatu ombyai, perdón, ombyai ñane korasõ. Ha'e ohechauka ndajahejamo'ãiha Jehovápe sapy'aitépe, péro ikatu omokangy ñande jerovia sa'i sa'ípe ha upévare, upearã ojevale umi mba'e ko múndo oikuave'ẽvare. Péro mba'épa ojapo Satanás ñanderehe peteĩ kristiáno añetéva oha'arõ iñuhãme? Ikatu ñambojoja peteĩ tapicha ojogua, por ehémplo, peteĩ latíta de vevída. Satanás oguenohẽ mi mba'e porã jaguerekóva. Upe rire ñandejopy. Ñande mombo opyrũ ha upe rire opyvoi. Upéva ojapo Satanás el diablo. Umi persona sigue los pasos que él quiere. Upévare, ñañatende porãverã ani hag̃ua ojehu ñandéve ko'ã mba'e. Péro mba'éichapa ikatu jagueropu'aka hag̃ua umi trampa satánica? Ñande ningo jareko opa mba'e ñaikotevẽva jadesidi porã Jehová oipotaháicha. Jareko la Biblia. Péro también umi principio bíblico ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'éichapa Jehová opensa. Péro jajeporeka va'erã umívare. Mba'épa ikatu ñanepytyvõ? Upearã jareko, por ejemplo, pe sitio de internet, heta literatura, otopa hag̃ua información, por ejemplo, biblioteca por internet, Watchtower Library y otras cosas más. Ko'ã herramienta ningo ideprovechoiterei ha jajapo hag̃ua ñane estudio personal ha ñane estudio de familia. Che hermano ha amigo-kuéra, ko mundo oĩva Satanás poguýpe oñeha'ãmbaite omokangy ñande jerovia oipota ñañedesanima ha jaiko jajepy'apyháre. Upévare, hermano-kuéra, siempre iporãite ñapensa umi mba'e oha'eva'ekue Salomón. Proverbios 27, 11, Jehová he'i ñandéve, Ne arandúkena che ra'y ha emovy'a che korasõ, péicha ikatúta ambohovái upe che desafiávape. Upévare, hermano-kuéra, ñane problema jave ha jajepy'apy ani jaheja ikangy ñande jyva térã ñanedesanima. Ñandepy'aguasúkena toiko la oikóva. Ñamohu'ã hag̃ua. Ñamboykékena tiémpo jaestudia porã la Biblia, jajepy'amongeta porã umi mba'ére ha jajerure Ñandejárape ijespíritu sánto. Jajapóramo péicha ko múndo aña nañandeguerahavaimo'ãi. Péicha ñane arandúta entéro mba'épe ha káda día ñañemo'ag̃uivéta ñande Ru yvagapeguáre. Iporãiterei ajépa jajepysaka porãiterei ko discurso-re. Ha ko'ág̃a ikatúma ñaime decidido ñande arandutaha ko mundo añáme. Así que jaagradecetei Jehová ñande Rúpe ha avei ñane hermano Gabriel Pisatelli ikatu haguére oĩ disponible ome'ẽ hag̃ua ñande ko'ãichagua tema. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente atýpe, ñande revista Ñemañaha Jahasa'ỹijo, opyta ñane hermano Joel Barrios. Ame'ẽ peẽme enterove la bienvenida, che hermano-kuéra. Ko'ág̃a ñahendu rire peteĩ discurso neporãmba jepéva, ñahesa'ỹijóta pe ñemañaha, ajépa mbohovái, pe porandu ha mbohovái rupive. Péro poroinvita ikatu aguépe toñembo'ymi hag̃ua ha jaagradecéta, ñamomba'eguasúta Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Pe purahéi ko este día-pe g̃uarã ha'e hína pe número 37, he'íva, Jehová, ndéve añoite romomba'e. Ha ipyenda Mateo 22, 37. Ja'ehaguéicha ame'ẽ la bienvenida enterovévape, oĩ umi hermano oĩva Zoom-pe, térã ñanderecháva YouTube rupive, ko ñande aty ha'éva ñemañaha ñehesa'ỹijo. Eh, mba'épa jahecháta ko este día? Bueno, pe artículo número 16. He'i ko artículo 16 héra Cada uno ikatu javy'a ñame'ẽvo Jehovápe pe iporãvéva. Ha mba'épa pe texto omopuendáva ko artículo? Gálatas 6:4 he'íva cada uno tojesareko umi mba'e ojapóvare. Ha mba'érehepa ñañe'ẽta? Bueno, jahecháta ke enterove ikatu ñaaprende umi ótro ehémplogui. Péro ñande ndovaléi ñañekompara umi ótro. Avei ko artíkulo ñanepytyvõta jasegi hag̃ua javy'a ha ani hag̃ua ñañemomba'eguasu térã ñañedesanima ñapensávo umi ótro ikatúvare ojapo. Así que jahecháta ko'ã mba'e ko este día. Bueno, ñañepyrũta eh, ña, jalee umi párrafo, ha upearã ñanepytyvõta ñane hermano Sergio Ortiz. Ikatu jaleemi, por favor, párrafo 1. Jehová ningo oipota ñande javy'a ha jaikuaa upeichaha pórke pe vy'a ou ijespíritu sántogui. Avei javy'aitereive ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽ rangue. Upévare igustoiterei ñandéve japredika ha ñaipytyvõ ñane ermanokuérape. Pe porandu párrafo 1-pe g̃uarã he'i, Mba'épa ñanembovy'aiterei? A ver, Pablo. Iterei ñandéve japredika ha ñaipytyvõ ñande hermano-kuérape. Iporãiterei hesakuaitépe. Upeichaite hína Pablo. Hermana eh, Fidelina. Pórke dice ke Jehová ningo oipota ñande javy'a, ha jaikuaái upéicha pórke pe vy'a ou ijespíritu sántogui, como dice Gálatas 5:22. Muy bien. Upeichaite. Entonces, iñimportante eh, jajapo ko'ã mba'e ajépa ñaipytyvõ ótrope. Péicha ñande javy'áta. Jahechamína mba'épa ñanembo'e hína eh, ambue texto ha'éva Gálatas 6:4, párrafo 2 ha 3. He'iháicha Gálatas 6:4-pe, apóstol Pablo he'i va'ekue mokõi mba'e ñanepytyvõtava jasegi hag̃ua javy'a. Gálatas 6:4 he'i, Péro káda uno tojesareko umi mba'e ojapóvare, péicha ovy'áta hembiapóre ha ndaha'éi oñembojoja haguére ótrore. Primero, ñame'ẽ va'erã Jehovápe pe iporãvéva, ha katuete ningo javy'áta jajapóramo upéva. Segundo, ndovaléi ñañekompara ótrore. Ñande ningo jaagradese va'erã Jehovápe umi mba'e ikatúvare jajapo ñaneresãi rupi, jarresivi rupi umi entrenamiénto térã ñandevale haguére. Amo ipahápe umi mba'e jarekóva Jehovánte voi ome'ẽ va'ekue ñandéve. Avei oiméramo ótro ivaleve ñandehegui Jehová servísiope, javy'a va'erã hendivekuéra oipuru haguére upe kapasida omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe, ha ndaha'éi oñemomba'eguasu ni ojapo hag̃ua umi mba'e chupekuéra ogustávante. Upévare, jaiko rangue ñakompeti hendivekuéra, iporãvéta ñaaprende hína chuguikuéra. Ko artíkulope jahecháta mba'épa ñanepytyvõta jasegi hag̃ua javy'a ñapensáramo jepe ndaikatuiha jajapo heta mba'e Jehová servísiope. Jahecháta avei mba'éichapa ikatu jajapo pe iporãvéva jaipurúvo umi avilida jarekóva. Ha mba'épa ikatu jajapo ñaaprende hag̃ua pe ehémplo omoĩvagui umi ótro. Porandu párrafo 2 ha 3-pe g̃uarã, pe párte A he'i, He'iháicha Gálatas 6:4-pe, mba'e mba'épa ñanepytyvõta jasegi hag̃ua javy'a Jehová servísiope? Hermana Luisa. Bueno, primero ñame'ẽ va'erã Jehovápe pe iporãvéva, ha katuete ningo javy'áta jajapóramo upéva. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei. Ha pe segundo mba'e, hermana Mirna. Ha pe, pe segundo he'i que nañañekomparai'arã ótrore. Upeichaite, ndovaléi jajapo upéva. Ha mba'ére? Mba'ére ndovaléi ñañekompara ótro? Hermana Natasha. Porque cada uno ñande diferente ha jareko diferente situación, upévare ndovaléi ñakompara ótrore he'iha ñane hermana, no? Ha avei Luisa he'i que javy'a ja, ja, ñame'ẽvo Jehovápe la ikatu, o sea, lo que podemos. Muy bien, excelente. Upeichaite. Hermano Francisco. Mayormente peteĩ albañil ivale itrabajo-pe. Eme'ẽramo che otra cosa ha'e katuete ndojapoporãmo'ãi. Térã nosẽmo'ãi chupe la oñekotevẽháicha. Upéicha avei, en este caso, cada uno oreko diferente capacidad Jehová organización-pe. Ha sin embargo, ko'ág̃a ñande jajapóramo péva ñakompetiséguinte, ndajahupytymo'ãi avei pe resultado Jehová oha'arõva ñandehegui. Ha'e oipota jajapo pe iporãvéva chupe g̃uarã, ha upéva ndaha'éi por competencia, sino porque jahayhu chupe. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Upévare iñimportante, entonces, jahecháramo ivaleve ñandehegui, mba'épa jajapo? Eh, hermana Juanita. He'iháicha ko'ápe javy'a va'erã, no? Porque jahecha que pe ñane hermano ikatu ojapo pe ñande ikatu'ỹva jajapo. O sea, he'i haguéicha peteĩ hermano ocomenta, no, que ñande ñane diferente en mucha situación. Ikatu che oime hína na che estudio o ikatu oime hína upéicharamo jepe añe'ẽkuaa, no? Pero oĩ che hermano ikatúva ontende ha ojapo hetave mba'e Jehovápe. Así que cada uno jajapoa ñacompleta jaha upe ofaltaba. Así que iporãiterei upéva ha javy'a va'erã. Ajépa upéicha, iporãiterei ñañecomplementa ajépa oñondivepa. Ha ñande ñandevalevéramo iñimportante ñaneumilde ha ñanemandu'a. Mba'épa jaguerekóramo peteĩ habilidad térã ifásilva ñande peteĩ mba'e. Mba'ére hína upéva? Ha'e ñandejehegui reínte? Mirna. No, porque pe habilidad ome'ẽ ñandéve hína Jehová. Ha ha'e oipota ñane humilde. Upévare peporandu upe he'i mba'épa jahecháta ko artículo-pe. Justamente ñañe'ẽta hína ko'ã mba'ére. Hermana Dayana. Ko artículo-pe jahecháta mba'épa ñanepytyvõta jasegi hag̃ua javy'a ñapensáramo jepe ndaikatuiha jajapo heta mba'e Jehová servicio-pe. Muy bien, iporãiterei. Avei ambue mba'e jahechátava, hermana Mimi. Avei jahecháta mba'éichapa ikatu jajapo la iporãvéva, jaiporúrõ umi habilidad orekóva, no? Jarekóva. Muy bien, exactamente. Ha falta gueteri peteĩ. Hermana Magdalena. Pe ótro dice, mba'épa ikatu jajapo ñaaprende hag̃ua pe ejemplo oĩvagui umi ótro. Muy bien. Ko'ã mba'e jahechapaitéta hína ko, ko artículo-pe. Ñañepyrũna pe primerorã, ñapensáramo ndaikatuihái jajapo heta mba'e. Jaleemi por favor párrafo 4. Heta ningo oĩ ñande apytépe umi ndaikatúiva ojapo heta mba'e, pórke ijedáma térã hasykatu. Por ehémplo, peteĩ ermána hérava Carol oreko va'ekue la priviléhio oservívo peteĩ lugár oñekotevẽvehápe. Ha upe tiémpope Carol oreko va'ekue 35 estúdio bíblico, ha oipytyvõ hetaitereípe oñeme'ẽ hag̃ua Jehovápe ha ojevautisa. Jehová ningo ovendesi Carol predikasión. Péro Upéi ha'e ou hasykatu, ha upévare nosẽguasuvéi hógagui. Ha'e he'i, Che aikuaa che rasykatu rupi ndaikatumo'ãiha ajapo heta mba'e umi ótro ojapoháicha. Péro ha'etévaicha chéve ndajeroviambaretéiva ha'ekuéraicha. Che ningo ndaikatúi ajapo entéro mba'e ajaposéva, ha upéva che desanimaiterei. Carol ningo ojapose voi entéro mba'e ikatúva Jehovápe g̃uarã. Ha añetehápe jahecharamoiterei chupe upévare. Ñaimekuaa segúro Jehová ovy'aitereiha hína heseve, pórke ome'ẽ chupe pe iporãvéva. Porandu párrafo 4-pe g̃uarã he'i, Mba'e situasiónpa ikatu ñanedesanima? Ha ikatu ñamoĩ peteĩ ehémplo. Eh, Sofía. Estar enfermo. Muy bien, upeichaite. Excelente, Sofía. Estamos enfermos y eso nos, nos desanima. Eh, hermano Gabriel. Bueno, o peteĩ hermano ohasáramo una situación como esta ijedáma térã hasykatu, ikatu oñequebranta. ¿Por qué? Porque ndo, ndojapói umi mba'e eh, oipota eh, japredika hag̃ua en el servicio, ¿no? La predicación. A veces no pueden estar presentes en la reunión. Entonces se deprime. Muy bien, upeichaite. Hermana Débora. Ko ermána omombe'u, no, mba'éichapa hetaiterei ojapo Jehovápe g̃uarã ikatu, ikatu peve, no? Cuando pudo. Dice que ha'e ojapo 35 estudios bíblicos, oipytyvõ hetaitereípe, inclusive ojebautiza. Pero ko'ág̃a ndaikatúi ha ha'e orekóramo jepe sentimientos negativos ha opensando ndojeroviái mbarete, ndaha'éi péicha, Jehová ndohechái chupe péicha, no? Jehová omomba'eterei eh, ha'e osegi ifiel chupe. Muy bien, upeichaite. Péva la iñimportante hína Jehovápe g̃uarã, ajépa? Ñame'ẽmbaite ñandejehegui pe circunstancia opermitíva guive. Upévare ko'ág̃a jahechavéta ko mba'e, mba'éichapa okambiávo oho la ñande situación ikatu lo mímonte javy'a hína. Pe párrafo 5-pe. Oiméramo sapy'ánte ñañedesanima umi mba'e ndaikatúivare jajapo, ñañeporandukuaa, Mba'épa Jehová oha'arõ chehegui? Jehová oipota ejapo pe iporãvéva, taha'e ha'éva pe situasión erekóva ko'ag̃aite. Epensamína ko ehémplore. Peteĩ ermána orekómava mas de 80 áño oñedesanima, pórke ha'e ndaikatuvéima ojapo heta mba'e predikasiónpe, ojapo haguéicha yma orekórõ guare 40 áño. Ha'e opensa ojapóramo jepe oikóvo pe iporãvéva, Jehová ndoguerohoryha chupe. Péro siértopa upéva? Ñapensamína isituasiónre. Orekórõ guare 40 áño, ko ermána ome'ẽ va'ekue Jehovápe pe iporãvéva. Péro ko'ág̃a orekópe mas de 80 áño, sa'ivéma anga ojapo. Péro lomímonte ha'e ojapo opa ikatúva chupe g̃uarã. Upéicharõ ikatu ja'e ha'e ymaite guive ko'ag̃aite peve ome'ẽha hína Jehovápe pe iporãvéva. Oiméramo ñapensa ñande servísio ndaha'eiha sufisiénte Jehová oguerohory hag̃ua, tekotevẽ ñanemandu'a Jehová ha'eha la odesidítava mba'épa la iporãvéva chupe g̃uarã. Ha oiméramo ñande jajapo hína pe iporãvéva, Jehová katuete he'íta ñandéve, Oĩ porãiterei la rejapóva. Porandu 5, párrafo A he'i, Mba'épa ñanemandu'a va'erã oiméramo ñañedesanima umi mba'e ndaikatúiva jajapo? Eh, Mirna. Ñañeporandu va'erã mba'épa hína pe Jehová oha'arõva ñandehegui. Muy bien. Upeichaite, péva ha'e hína peteĩ porandu importante jajapo, jajepy'amongeta. Hermano Miguel. Ah, por ejemplo, eh, pe predicación. Bueno, ko'ág̃a Jajareko hína predicación-pe barrio Gendarmería. Jaha. Upéi tiempo og̃uahẽ ág̃a ndekatuvéi jaha jeva, la circunstancia. Entonces, japyta zona de Guernica. Mba'épa la diferencia upépe oĩva? La distancia. Pero pe jajapóva siempre la misma cosa jeva, predicación. Pero ñande ja'e mba'éichiko che yma ajapo va'ekue kóicha ko'ág̃a ndikatumo'ãi. Claro, porque la, la edad siempre oavanza ohóva jeva. Entonces, la circunstancia, según la ñande circunstancia, ñande ñasẽva'erã jajapo pe actividad jeva. Porque upéva Jehová la oguerohorýva, pe actividad jajapóva chupe g̃uarã. Upeichaite hína, hermano. Peteĩ ejemplo neporãmba jepéva upéva. Gladys. Ha ko'ápe avei iñimportánte la he'íva Jehová oipota ejapo pe iporãva, ta'e la, taha'e la ha'éva, pe situasión erekóva ko'ag̃aite. O sea que cualquier situación sea la que tengamos, animarnos, ¿no? A salir a predicar, sea como sea, por teléfono, por carta, si podemos, también, no, de casa en casa no se puede, pero por carta o por teléfono, ¿no? Upeichaite. Iporãiterei. Hermana Magdalena. Ápe ochoka ñande la circunstancia no jarekóva, ocompara ñande edad, no? 40 años, uno ikatu ojapo heta mba'e ndikatúiva ojapo ko'ág̃a 80 años, no? O quizá un poco menos. Ñande edad rupive ñandelimita, pero he'i que Jehová ndohechái upéicha. Jehovápe iñimportante pe jajapóva upe tiémpope. Así que jajapova'erã ñande ikatúva ha Jehová ovalora ñande trabajo. Ahí está, muy bien. Ha ñapensami, ñamoĩ peteĩ ejemplo. Che ajapo pe ikatúva guive, pero lo mímonte akompara umi mba'e ajapo va'ekue yma ha ha che g̃uarã sa'ieterei. Mba'épa he'i ñandéve ko párrafo? Hermana Micaela. Bueno, naiporãi ñapensa, por ejemplo, que ñande servicio ndaha'éi suficiente Jehovápe g̃uarã, no? Porque tekotevẽ ñanemandu'a Jehová ha'eha la odesidítava mba'épa la iporãvéva chupe g̃uarã, no nosotros. No lo decidimos eso nosotros, sino que Jehová he'i ñandéve, no? Por ejemplo, en Mateo dice, oĩ porãiterei la rejapóva. Así que no es lo mismo lo que nosotros vemos que lo que Jehová ve de nosotros mismos. Ajépa upéicha, qué amoroso ajépa ñande Ru Jehová. Javier. Sí, ha upéva la jahecháva lo que Jehová siempre ocomprende, ¿no? Ñane situación. Porque, por ejemplo, ko'ág̃a ñasẽramo japredika ogaha rupi jaguatava'erã, no? Heta veces jaguata heta ha ko'ág̃a ikatu oĩ hermana que okostáma chupe oguata. Pero lo mímonte hakuéra oĩ predicación-pe. Pero ikatu opyta upépe, no? Opredika noguata pukúi. Entonces, jahecha que hakuéra igualnte orekóta resultado. Ñande ja jaguatáva ikatu jaha o ikatu nañasẽi. Chemandu'a peteĩ hermana opyta parada ha okoloka hetaiterei revista. Ha ore roho la territorio-pe sa'ilento. Entonces, ha'e oikyre'ỹve orehegui upe rire. Entonces, jahecha que ndaha'éi la sino pe actitud jarekóva, no? Ha pe iñimportantevéva que ñande Ru Jehová ovalora pe jajapo. Jahechamína ko'ág̃a ambue ejemplo ñanepytyvõta, párrafo 6. Ifacilvétango ñandéve jaguaa hag̃ua ñañekonsentráramo umi mba'e si ikatúvare jajapo, ha ndaha'éi umi mba'e ndaikatúivare jajapo. Jahechamína peteĩ ermána hérava María ehémplo. Ha'e ningo hasykatu ha upéicha rupi ndaikatúi ojapo heta mba'e predikasiónpe. Ñepyrũrã ha'e oñedeprimi ha oñandu ndovaleiha mba'everã. Péro upéi imandu'a ikongregasiónpe oĩha peteĩ ermána hasykatúva ha opyta va'ekue tupápe. Upémarõ María odesidi oipytyvõ chupe. Ha'e he'i voi, Aha hendápe ha ropredika oñondive por teléfono ha por kárta. Ha káda ves ke ajapo upéicha avy'a aju ógape. Ha añeñandu porã ikatu haguére aipytyvõ kuri che ermánape. Ñande avei javy'avéta ñapensa meméramo umi mba'e si ikatúvare jajapo ha ndaha'éi umi mba'e ndaikatúivare jajapo. Péro jahechamína ko'ág̃a mba'éichapa ikatu jaaprovecha ñane situasión oiméramo ikatu jajapo hetave mba'e Jehová servísiope térã ñandevale hína peteĩ mba'épe. Porandu párrafo 6 he'i, Mba'épa ikatu ñaaprende María ehémplogui? Hermano Francisco. Eh, opa circunstancia-pe eh, ikatu jajadapta, por así decirlo. Ñane hermana María ha ojapo upéicha. Ha'e hasy ndekatuvéma osẽ oguata 30 cuadra. Ndekatúi ho'ysãramo jepe oho upe 30 cuadra. Pero ko'ág̃a por teléfono ikatu ojapo. Así que ojadapta ha péicha oservi ndéi Jehovápe. Ahí está. Muy bien. Hermana Roxana. El primer párrafo eh, ocita Hechos 20, ay, me olvidé, bueno, sí, 24:15, ¿no? El de, ñame, eh, hay más felicidad en dar que recibir. Bueno, cohermana oñeconcentra upéva, ¿no? Porque si bien ya oĩ heta mba'e que ndaikatúi eh, ojapo, pero sí otras que sí, como por ejemplo ikatu oipytyvõ otra hermana que estaba en una situación peor. Entonces, entre las dos pudieron hacer, predicar por teléfono o con, por carta, o sea, oñeconcentra en umi mba'e positiva, la que sí ikatu ojapo. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Jerónima. Bueno, oñekomenta haguéicha hajépa ha'e noñekonsentrái hajépa umi mba'e mavale ojapo oñekonsentra pe oñekomenta haguéicha pe oho pe hermana rendápe ha opredika hikuái hajépa por teléfono o inclusive por carta hajépa. Ha Jehovápe g̃uarãngo nointeresái la cantidad y sino ointeresa chupe la ñajapomíva voi ointeresa. Así que umíare ñande ñañekonsentra pe jajapóvare, la circunstancia jarekóvape. Así que ideprovécho Jehovápe g̃uarã de un principio, jahechakói pe primer párrafo hasakue, 40 años hasta 80 años he'i ojapo hague heta mba'e. Ha ojapoie pe 80 áñope michĩvéma, péro Jehovápe g̃uarã la mísma kantidánte. Así ke upévante ñande ñañekonsentrarã. Upeichaite, iporãiterei, Jerónimo. Bueno, péro ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa ikatu jaaprovecha ñande situasión oiméramo ikatu jajapo heta mba'e Jehová servísiope, térã ñandevale hína peteĩ mba'épe. Bueno, jahecháta upéva pe siguiente subtema. Eipuru porãkena umi habilida erekóva. Jaleemína párrafo 7. Pe primera kárta oskrivi va'ekue pe apóstol Pedro he'i va'ekue umi kristianokuérape oipuru hag̃ua umi avilida orekóva omokyre'ỹ hag̃ua iñermanokuérape. Ha'e he'i va'ekue voi, Asegún pe rregálo perresivi va'ekue káda uno Ñandejáragui, peipurúkena upéva peservi hag̃ua ótrope, pórke peẽ ningo siérvo ivaléva perresivi va'ekue Ñandejára mba'e porã. Ñande jajapo va'erã opa ikatúva jaipuru hag̃ua umi avilida jarekóva. Ha ani jajepy'apy oĩrõ g̃uarã ñaneenvidiáva térã oñedesanimáva upéva káusare. Pórke oiméramo jaikóta jajepy'apy umívare, nañame'ẽmo'ãi hína Jehovápe la iporãvéva. Porandu 7 he'i, Mba'e konsého porãpa apóstol Pedro ome'ẽ va'ekue kristianokuérape? Eh, hermana Dayana. Ha'ekuéra oipuruha oimeraẽ rregálo térã talénto orekóva omokyre'ỹ hag̃ua umi ermánope. Upéicha avei ndajajeko'õiva'erã jaipuru porã hag̃ua umi mba'e ikatúva jajapo, jakyhyjégui ótro oñandutaha, ñaenvidia térã ñadesanima, pórke ndajajapóirire ñame'ẽta Jehovápe umi mba'e iporãvéva ndahegui. Muy bien, upeichaite. Así que péva ha'e hína peteĩ consejo porã. Jepa. Ani, como se dice en español, ani jajekoivi, ¿no? Por no decir, no, yo no voy a hacer por miedo a esto, miedo a aquello. sino ñañembovaite'arã ñandejehegui. Pero jahechami mba'épa ñañatendeva'erã. Párrafo 8. Ñande ningo jaipurupaiteva'erã pe habilidad jarekóva, pero ñañatendeva'erã ani hag̃ua ñañemomba'eguasu upévare. Por ejemplo, oiméramo ñandevale ñamoñepyrũ hag̃ua estudio bíblico, jaipurupaiteva'erã upe habilidad jarekóva jajapo hag̃ua upéva. Pero jareko haguére upe habilidad, nde'iséi hína ñañemomba'eguasutaha upe haguére. Ñamoĩ chupe predicación-pe, jarekoha peteĩ experiencia iporãitereíva ha ñamoñepyrũ peteĩ estudio. Ha ñamombe'usetereíma voi pe conductor-pe. Ha jajotopávo pe grupo-ndi, peteĩ hermana omombe'u hína okoloka hague revista. Mba'épa jajapóta? Pe hermana ningo okoloka peteĩ revista. Ha ñande katu ñamoñepyrũ voi peteĩ estudio. Ñande jaikuaa umi hermanokuérape omokyre'ỹtaha ñane experiencia. Péro ikatu jadesidi ñaha'arõ ha opyta porã vovénte jakasea la oiko va'ekue. Upéi jajapóramo nañadesanimamo'ãi pe ermána okoloka va'ekuépe pe rrevísta ha jahechaukáta hína ñanemba'erechakuaaha. Péro jasegi va'erã ñañeha'ã ñamoñepyrũ estúdio bíblico. Jarekóramo upéva pe avilida, jaipurúkena. Jaleemína, por favor, Primera de Corintios capítulo 4, versículos 6 a 7. Eh, Ezequiel, leemíta ñande. Che hermanokuéra, ko'ã mba'e ha'e va'ekue Apolos ha che romoĩ peẽme ehémplo porã, ikatu haguãicha peaprende ko'ã mba'e. Pejesegi va'erã Ñandejára Ñe'ẽ he'ívarente. Péicha pejapórõ ndapeikomo'ãi peñomomba'eguasu, ni ndapeikomo'ãi peladea peteĩmente ha pedespresia ótrope. Mba'e piko nde ereko mba'e ajeve repensa neimportanteveha ótrogui? Ndaha'éi piko Ñandejára la ome'ẽva ndéve entéro mba'e erekóva? Upéicharõ, mba'ére piko rejekreterei rekonsegirõguáicha ndejehegui reínte umi mba'e? Iporãiterei nde lectura, Ezequiel. Gracias, mande. Pe porandu 8 he'i, he'iháicha Primera de Corintios 4, 6 ha 7, Mba'érepa ndovaléi ñañemomba'eguasu umi habilidad jarekóva rehe? Hermana Sabrina. Ha ndovaléi jajapo upéva pórke he'iháicha pe téxto entéro mba'e ñande jareko Jehová rupive, entéro mba'e jarresivi chugui, kualkiér avilida o kualkiér lógro, no? Predikasiónpe. Upévare ápe oñemoĩ peteĩ ehémplo, no? Ikatu oiko ñandéve ke ñakonsegi peteĩ experiencia iporãitereíva, no? Péro kisa ótro ermáno, ótra ermána okoloka peteĩ puvlikasión térã oñe'ẽ ótra persónandi, no? Péro kisa jaevita va'erã ñamombe'u ñane experienciape upe moméntope, pono ja sobresali, no? La otra, otra experiencia-re. Ajépa. Ha'ete peteĩ detalle, ajépa. Ikatu ñañeme'ẽre en cuenta jajapo ko'ã mba'e, péro ápe he'i ñandéve jahechakuaáramo iñimportante jaguereko en cuenta ko'ã mba'e, ajépa. Eh, hermana Luisa. Sapy'ánte ikatu ojehu ñandéve ko'ã mba'e, porque javy'aitereígui ñamombe'use, ñakompartise, péro upéva nde'iséi pe ñane hermano okoloka va'ekue peteĩ revista ña, ñande ñamenos jaapo'iha ñaína, javy'a avei. Pe predicación-pe jajapoháicha ñande nañañe'ẽiete, péro peteĩ hermano oñe'ẽ javy'apaite enterovete hendie, ha upéicha ndaipóri arã pe envidia. Upéva ndaipórirõ javy'apáta enterove ha jajogueraha porãmbáta. Ahí está. Upeichaite. Muy bien. Así que pe hermano omombe'úramo, javy'apaite hendive. Upéi otokáta chéve. Ajépa? Otro. Sí, Francisco. Ha ñande ndajajapóiramo péva, en vez de ñaipytyvõ ñane hermano-pe, que porque mayormente ñande ñaiméva guaraníme ápe a veces otoka ñandéve peteĩ paraguayo ohendúva, peteĩ ontendéva, guarani, pero a veces ñahenói ha noñatendéi ñanderehe jaha salida-pe, por ejemplo, casa en casa ha sa'i oñatende ñanderehe hikuái. Ha justo ñande, ñande ñañepyrũ peteĩ estudio ha osẽ porã voi ñandéve ha tuichaiterei ñadesanima ñane hermano-pe. Pero sin embargo ko'ág̃a ñame'ẽ chupe la itiempo ja'e porãse g̃uarã tuichaiterei ñaipytyvõ hína chupe. Muy bien, upeichaite. Jahasami ko'ág̃a párrafo 9, por favor. Ñanemandu'ákena jarekóramo oimehaichagua habilida, umíva ha'eha rregálo oúva Jehovágui. Ha umíva umi rregálo jaipuru va'erã ñamokyre'ỹ hag̃ua ermanokuérape ndaha'éi jajechauka hag̃ua. Ñande ningo katuete javy'áta ñañeha'ãmbaitéramo jajapo Jehová volunta ha jaipurúramo umi habilida jarekóva iservísiope. Ñande jajapo upéva ndaha'éi jajechauka hag̃uánte térã ñapenságui ñaneimportanteveha umi ótrogui, síno jaipuruségui umi habilida jarekóva ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Muy bien. Porandu 9 he'i, Mba'éichapa jaiporu va'erã umi habilida jarekóva? Eh, hermana eh, Kiara. Umi rregálo oúva Jehovágui jaipuru va'erã ñamokyre'ỹ hag̃ua ermanokuérape, ndaha'éi jajechauka hag̃ua. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei hermana Kiara. Eh, hermano líder. Sí, ha ohechaukaháicha Filipenses capítulo 2, el versículo 3, umi mba'e jejapóva jajapo va'erã ajépa ndaha'éi ñañemomba'eguasu hag̃ua, sino ñande humilde ajépa. Por ejemplo, ñande ñane kyre'ỹramo Jehová servicio-pe, eh, congregación-pe ikatu avei. Por ejemplo, ñande jaipurúva umi habilidad jarekóva ñambovy'a hag̃ua, ajépa ñaipytyvõ hag̃ua ñande hermano-kuérape jajapo hag̃ua Jehová voluntad. Ha la Jehová voluntad ha'e avei ñane hermano-kuéra ikatu hag̃uáicha oñesenti cómodo congregación-pe. Entonces, jahecháramo ñande hermano ohasa peteĩ situación ijetu'úva, ikatu ñañemboja hendápe, jadedika chupe tiempo, ha ndaha'éi jasaluda chupe mba'etekói ko hermano, hola, ¿cómo estás? Ha jahasa ótrope. No. Hay que ser observador. Jadedika tiempo pe hermano-pe, ikatu hag̃uáicha ñaipytyvõ chupe. Ñande jadedikáramo tiempo chupe jahechauka ñane humildeha. Avei jahechauka jajepy'apyha Jehová voluntad-re, porque Jehová voluntad ha'e cada hermano, ko hermano ha hermana, osẽ kyre'ỹme ko hógagui. Peichaite, iporãiterei. Ha ko'ág̃a jahecháta párrafo 10-pe, mba'ére naiporãi ñañekompara ótrore. Jaleemína, por favor. Jajedeskuidáramo ikatu hína ñañepyrũ ñakompara umi mba'e ñande jajapokuáva umi ótro ndojapokuáivare. Por ehémplo, peteĩ ermáno ikatu ojapokuaaiterei diskúrso ha upévape ha'e la ivaleterei. Péro ipy'apýpe ha'e oapo'i peteĩ ermánope ijetu'u haguére chupe ojapo hag̃ua diskúrso. Péro upe ermáno ikatu oime horyeterei ha orresivi porã ermanokuérape hógape, ombo'e porã ifamiliakuérape ha ikyre'ỹeterei predikasiónpe. Ñamomba'ete ningo oĩ haguére heta ermáno ha ermanakuéra oipurúva umi avilida orekóva oservi hag̃ua Jehovápe ha oipytyvõ hag̃ua ótrope. Porandu 10 he'i, Mba'érepa naiporãi ñañekompara ótrore? Mba'ére naiporãi jajapo upéva? Hermana Jerónima. Ha eñekomparápe pe ótrorengo ja nembopy'avevýitama ja'e porãsérõ, ajépa? Pórke katuete káda persóna oreko diferénte avilida, ajépa? Por ehémplo, ápe he'i peteĩ ermáno ojapokuaaitei peteĩ diskúrso, ivaleterei upéva. Oapo'i pe hapichápe, péro oapo'ípe pe hapichápe ja ja'e porãse ja o omo mba'éichamo ha'éta nde pe persona oñemoĩtama ndovaléi mba'everã. Ajépa opensátama oĩ ndovaleiha pe oapo'ípe chupe pe hapicha ha upévare ndovaléi ñañekompara. O ñande voi ñañemoĩ he'i, pero fulano de tal ojapove heta mba'e chehegui, heta hora, ha che michĩve. No, la upéicha ñapensárõ katuete jaguevíta he'iháicha Ñandejára Ñe'ẽme. Upéicha iporã. Entonces, ápe jahechakuaa ko párrafo rupive que alguno ikatu ivaleve peteĩ mba'épe ha ótro ambue mba'épe. Péro enterovéva mba'éichapa hína. Eh, hermana Micaela. Iñimportanteve jaipuru umi habilidad jarekóvape jaservi hag̃ua Jehovápe, ¿no? Y ayudar a otros. Así que eso es lo más importante de las habilidades que tengamos, ¿no? Para servir mejor a Jehová y a los demás. Ahí está. Upeichaite. Eh, hermano Francisco. Ha ja'e porãsérõ g̃uarã ko kásope, bueno, pe uno ivale conferencia, ivaletei conferenciante, ha pe otro ijetu'u lento. Pero pe ivaléva conferenciante ijetu'u ifamiliape. Bueno, ikatu oñopytyvõ hikuái. Y así, viste, oipuru umi habilidad ofaltáva chéve ha péicha chevalevéta avei. Así que ñañeha'ãmbaiteva'erã umi habilidad ofaltáva ñandéve jakopia avei ñane hermanokuéragui. Ahí está, muy bien, upeichaite. Sí, líder. Ha pe ilustración, pe comparación oipurúva ajépa hesakuaitépe. Porque ohechauka peteĩ virtud orekóva pe otro ndorekói. Por ahí peteĩ hermano-pe ifácil ojapo hag̃ua idiscurso, ome'ẽ conferencia, pero pe hospitalidad okorta, okosta chupe ajépa. Pero sin embargo pe hermano capaz que okosta chupe ojapo hag̃ua tema, pero siempre predicación-pe ha'e primero. O, o siempre ajépa ifamiliakuérape he'i no que Jehová róga orrespetava'erã, ajépa. Entonces ohechauka dos cosas, las dos cosas iporã. Porque Jehová ojore ajépa ipuéblope ombo'eva'erã umi ombo'ekuaáva. Entonces noĩvaíri avei, pero ohechauka ñande que ñamba'apova'erã en conjunto. Umi ombo'ekuaáva, ajépa ikatu avei ojore ayuda umi hermano umi ijohospitalariovape, ajépa ohecha mba'éichapa, oimérõ okosta chupe ikatu ajépa colabora'imi, galletita o algo, lo que sea, ha upéi mbeguekatúpe ha'e okopiáta chuguikuéra. Ha upéicha pe hermano okosta chupe ojapo hag̃ua idiscurso oprogresa hag̃ua, ikatu avei aja ojore chupe ha toipytyvõmi chupe. Entonces, péicha ifacilvéta. Upeichaite. Así que che hermanokuéra, jaiporu porãkena umi habilidad jaguerekóva. Taha'e ha'éva. Jehová ome'ẽ siempre ñandéve don, ajépa, térã habilidad. Aníkena ñatĩ jaiporu hag̃ua. Ikatu ñaokostave ñandéve peteĩ mba'e ha ifacilve ñandéve otro. Bueno, pe ifacilvéva jajapo. Ha upéi umi otro ñañeha'ã ñaaprende. Upévare ko'ág̃a jahecháta. Ñaaprendékena umi otro ejemplo. Párrafo 11. Jaikuaa ningo ndovaleiha ñañekompara ótrore, péro ikatu hína ideprovécho ñandéve ñaaprendéramo umi ermanokuéra ifiélva ehémplogui. Ñapensamíntena Jesús ehémplore. Ñande ndaha'éiramo jepe perfékto ha'éicha, lomímonte ikatu ñaaprende umi kualida porãite orekóvagui ha umi mba'e ojapo va'ekuégui. Ñande japrokurapaitéramo jasegi porã iñehémplo, jaservi porãvéta Jehovápe ha ñandevalevéta predikasiónpe. Porandu 11 he'i, Mba'érepa japrokurapaite va'erã jasegi Jesús ehémplo? Eh, hermana Mayra. Che ndaha'éiramo jepe perfékto ha'éicha, lomímonte ikatu ñaaprende umi kualida porãite orekóvagui ha umi mba'e ojapo va'ekuégui. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, hermana. Eh, hermana Juanita. Por ejemplo, he'i que ha'e oheja meme va'ekue ñande pe ejemplo, no? Ha'e siempre oexplica con ilustración heta mba'e ñandéve, así que ñande ndaha'e, o sea, ndaikatúi ja'e que ndaikatúi ha jajapo jasegi pe iñejemplo, porque ha'e ñanembo'e porãiterei va'ekue, incluso ko'ã Biblia-pe jahecha heta ejemplo, así que avei he'i que japrocurapaitéramo jasegi porã pe ejemplo, jaservi porãvéta Jehovápe ha ñandevalevéta avei predicación-pe. Upéva che chegustaiterei porque a veces che ajeporeka umi ejemplo-re, no? Ijetu'u che a veces vaicha porque Apensa que nda'areguasúi aĩ aĩ en Jehová pueblo-pe, pero reheka Biblia-pe hetaiterei ejemplo ojuhu Jesúsgui ha upéva ikatu ñanepytyvõ ha ñanemombarete ani ñanekangy ñañe'ẽ hag̃ua, no? Incluso Jehová, jajerure chupe ñane oración-pe ha Jehová ome'ẽ ñandéve pe manera jasegívo pe ejemplo porã Jesús oheja va'ekue ñandéve. Upeichaite, iporãiterei Juanita. Ha ko'ág̃a jahechami ótro ehémplogui ikatúva ñaaprende, David. Ñandejára Ñe'ẽme ningo jatopa heta kuimba'e ha kuña ifiélva ehémplo. Ha ikatúva jasegi ha'ekuéra iñimperféktoramo jepe. Ñapensamíntema, ñapensamíntena rréi David ehémplore. Hese ningo Jehová he'i va'ekue, Aguerohoryete ningo David, Jesé ra'ýpe. Péro David iñimperfékto va'ekue, upévare avése tuichaiterei ofalla. Upéicharõ jepe ha'e omoĩ va'ekue ehémplo porã ñandéve g̃uarã. Mba'érepa? Pórke ojekorrehírõ guare chupe, ha'e nomoĩri exkúsa ojehustifika hag̃ua. Upéva rangue ha'e oasepta la disiplína oñeme'ẽva chupe ha ombyasy ipy'aite guive voi la ojapo va'ekue. Upéicha rupi Jehová operdona va'ekue chupe. Ñande ikatu ñaaprende David ehémplogui jajepo'amongetávo ko'ã pregúntare. Mba'éichapa che arreaksiona ajekorrehi jave? Arrekonosépa la jefalla? Térãpa amoĩ exkúsa ajehustifika hag̃ua? Añeha'ãntepa amboja ótrore? Aprokurapaitépa anivéma hag̃ua afalla? Ikatu ningo jajepy'amongeta peichagua pregúntare jalee jave la Bíbliape umi ótro Jehová siervokuéra ifiélva ehémplo. Ha'ekuérapa ohasa va'ekue umi situasión ijetu'úva ñande jahasáva hína ko'ág̃a? Mba'eichagua kualida iporãvapa ha'ekuéra oreko ra'e? Káda kásope ikatu ñañeporandu, Mba'épa ikatu ajapo ajogua hag̃ua ko Jehová siérvo ifiélvape? Porandu párrafo 12 ha 13 peguarã he'i, Mba'épa ikatu ñaaprende rréi David ehémplogui? Ermáno Gabriel. Ha'e ojavy algunas veces. Mba'érepa? Porque bueno, ikatu haguáicha enterove ha'e iñimperfecto ramo jepe. Pero lo importante, ha'e oacepta umi consejo ome'ẽva, por ejemplo, ikatu haguáicha el día viernes estudiamos, ¿no? El profeta Natán. Pero ha'e no, no se justificó, no quiso decir sí, pero, pero, pero. No, no, no. Él aceptó. Entonces Jehová ohecha ko cualidad ha avei omoĩ ejemplo ñandéve guarã. Exactamente. Muy bien, upeichaite. Hermana Débora. Ha Salmos ohechaukárõ mba'éichapa ojerure Jehovápe, ome'ẽ chupe peteĩ korasõ ipotĩva ha ha pe forma de pensar avei, no? Ipyahúva. Inclusive iñe'ẽrenduse hag̃ua Jehovápe. Así que pe actitud iporãva la ñande ñañeha'ãva'erã avei jareko. Por eso iporãiterei umi porandu orekóva, no? Ko el párrafo 13, jajapo hag̃ua peteĩ autoexamen, no? Ja ojekorrehíramo jave ñandéve. Ahí está. Upeichaite. Ha mba'épa hína umi porandu omencionaba ñane hermana? Ikatúva jajejapo. Ikatu ñamenciona. Eh, hermana Magdalena. Ikatu hag̃uáicha ñaaprende David ehémplogui jajapo va'erã ko'ã porandu, pórke he'i ñandéve ke jajepy'amongetáta, no? Por ehémplo he'i mba'éichapa che arreaksionáta ajekorrehi jave, no? Por ehémplo peteĩ pregúnta iñimportanteterei pórke ñandepochyre ikatu ha nañarreaksionái David orreaksiona haguéicha, no? Iñe'ẽrendu. Así ke upéva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñande jakorrehi ñande fálla. Muy bien. Upeichaite. Térã ñahesa'ỹijóramo avei ótro siérvo ehémplo, taha'e ha'éva, jalee pe ijexperiénsia, pe ohasa va'ekue, mba'épa ikatu ñañeporandu? Hermana Jerónima. Ha ikatu ñañeporandu mba'eichagua cualidad iporãvapa ha'ekuéra oreko raka'e. Así que upéi ikatu ñañeporandu porque katuete cada uno oreko va'ekue ofallárõ jepe siempre oreko peteĩ cualidad iporãva. Upeichaite. Iporãite. Así que iñimportante jaiporu ko'ã párrafo, umi porandu oĩva ko párrafo, ja jepy'amongetávo umi Jehová siervo ymaguarére. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 14, por favor. Ñandéve ningo ideprovéchota hína ñañatendéramo umi ermanokuéra imitãva ha ijedáva ehémplore. Ikatúpa ñapensa peteĩ ermáno ifiélvare oĩva ñane kongregasiónpe ha ohasáva hína peteĩ situasión ijetu'úva? Ikatu ningo hapichakuéra ojopy hína chupe ojapo hag̃ua ivaíva. Ótro katu ihentekuéra oñemoĩ hese, térã hasykatu. Jahechakuápa ko ermánore peteĩ kualida iporãva ikatúva ñande ñañeha'ã jareko avei? Jarekóramo enkuénta pe ehémplo porã omoĩva ñane ermáno, ikatu hína ñaaprende umi mba'e ideprovéchota ñandéve jagueropu'aka hag̃ua umi situasión ijetu'úva jahasáva hína. Ajépa javy'aite jarekóvo haguére peichagua ehémplo iporãitéva ikatu va'erã jasegi. Porandu 14 he'i, Mba'éichapa ideprovéchota ñandéve ñañatendéramo umi ermáno ifiélva ehémplore? Hermano Francisco. Ha katuete ikatúta ñanohẽ chugui peteĩ perlita, no? Peteĩ perlita ñandéve ikatúta ñanepytyvõ. Pe párrafo anterior-pe jahechákuri oĩkuri peteĩ porandu he'i, Mba'épa ikatu ajapo ajogua hag̃ua ko'ã siervo ifiélvape? Ha ñande peichaite ñahesa'ỹijóvo ko'ã ñane hermano-kuéra ñane tiempo-pegua oĩva congregación-pe ohasáramo jepe ijetu'úva mba'éichapa iñe'ẽrendu hikuái, ikatu ñaaprende chuguikuéra avei. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Ha mba'épa ñanembo'e Hebreos 13, 7 ha Santiago 1, 2 ha 3? Ikatu ñaaprende hína ko'ã texto oñemencionáva ápe. Hermana Luisa. Hebreos 7, 13, 7 pe he'i ñande, Penemandu'ákena siémpre umi pendegiávare ha'ekuéra penembo'e va'ekue Ñandejára Ñe'ẽ. Ha pehechávo umi mba'e porã ohupytýva hikuái la ojapo, la ojapóvare, peñeha'ã pejerovia ha'ekuéraicha. Ahí está. Entonces, hermana eh, Débora. Ha Santiago ohechauka que umi prueba omombarete pe jerovia. Así que ñane hermano entero, no, ohasa situación ijetu'úva, así que ijerovia ikatu ñaaprende hetaiterei chuguikuéra pe jerovia imbaretéva oguerekóva. Bien. Ha jaguerekópa ápe Guernica guaraníme peichagua ejemplo ikatúva ñaha'anga? Sí, Javier. Sí, ha jahecha mba'éichapa, por ejemplo, oĩ ñane hermano yma guive oservíva Jehovápe, ha jahecha mba'éichapa ha'ekuéra eh, oaguanta, no? Oaguantáma heta mba'e. Ha ñande, o sea, che, por ejemplo, che mitãvéva, eh, hetaiti ofalta upevarã, no? Ñag̃uahẽ hag̃ua la ijedad ha y eh, mba'éichapa oaguanta espiritualmente, no? Entonces, ikatu ñañemongeta hendive, jahecha mba'éichapa ha'ekuéra ikatu ohasa ra'e, no? Umi mba'e jetu'etéva, no? Entonces, péicha ikatúta ja'ekiri pe aguante ha'ekuéra oguereko avei. Jepove, hetaiterei jaguereko hína ñane congregación-pe. Ejemplo neporãmba jepéva. Ajépa. Eh, hermana Juanita. Che gustánte ko he'íva hebréope, no, porque eh, eikuaa que che, eh, che pyahuha en la congregación ha he'íva ko'ápe eh, que eh, por ejemplo ha'ekuéra penembo'e va'ekue Ñandejára ñe'ẽ ha pehechávo umi mba'e porã ohupytýva hikuái he'i eh, la ombojojávare peñeha'ã pejerovia ha'ekuéraicha, así que ome'ẽ ñande pe ejemplo porã, no? ñanembo'évo, ha'ekuéra ñanembo'e cada cualidad pe oĩva oúva Ñandejáragui, Jesucristo-gui ha entero hermano-kuéra, y no que jahecha umi ymaguare ha ejemplo porã ñande ha umi opyta ñandéve ñane mente-pe ha bueno, ñañeha'ã jakopia umi umi caso-pe. Che upévare che gusta kóa he'íva porque la che maestra-kuéra heta mba'e chembo'e ha ejemplo porã chéve g̃uarã. Ha upéicha jey arrepeti'arã che ikatúramo, no? Añeha'ãmbaite'arã ikatu areko estudio ajapo lo mismo. Ajépa upéicha, iporãiterei upéva jajapo. Así que iporã jajamoĩ peteĩ meta, ajépa, jaikuaave ñane hermano, ñaaprende, ñaha'anga chupekuéra, ajépa. Mba'épa ikatu aguenohẽ cada hermano-gui, mba'épa che ikatu aprende, ha katuete heta mba'e, heta beneficio jaguerekóta. Pe último subtema, javy'ákena jaservívo Jehovápe. Jaleemína párrafo 15. Ikatu hag̃ua oĩ py'aguapy ha unida kongregasiónpe, káda uno tekotevẽ ñañeha'ãmbaite jajapo pe iporãvéva. Ñapensamíntena umi kristiáno ypykuére. Ha'ekuéra ningo oreko va'ekue diferénte avilida ha asignasión. Péro ha'ekuéra ndoikói va'ekue okompeti ni ojedividipa upe haguére. Upéva rangue, Pablo omokyre'ỹ káda únope ojapo hag̃ua la ikatúva entéro omombarete hag̃ua Cristo rete. Pablo oskrivi va'ekue voi umi efésiope. Káda párte ojapo porãvo hembiapo otokáva chupe, oipytyvõ pe hetépe okakua ha oñemombarete hag̃ua ohóvo mborayhúpe. Ko'ág̃a rupi umi ojapóva upéicha oñeha'ãmbaite hína oĩ hag̃ua py'aguapy ha unida ñane kongregasionkuérape. Porandu 15 he'i, Mba'e konséhopa ome'ẽ va'ekue apóstol Pablo ikatúva ñanepytyvõ jasegi hag̃ua javy'a Jehová servísiope? Hermano Francisco. Que entero jareko peteĩ parte ko trabajo-pe, no? Ha cada uno omoĩva igranito de arena, upéva ha oipytyvõta enterovépe. Ha'ete ku peteĩ ladrillo ojejapóva peteĩ pared nde rógape. Un ladrillo ndikatúi ejapo peteĩ óga, péro emoĩramo heta ladrillo ha mezcla reheve ejapo la nde pared. Upeichaite avei congregación-pe. Cada uno oreko iparte ha cada uno ojapo porãramo katuete osẽ porãta opa mba'e jejapóva. Muy bien. Así que osẽ porãta ha hi'arive mba'épa oĩta congregación-pe. Ha ñande mba'éicha ñañeandúta. Hermana Fidelina. Que umi ojapóva upéicha oñeha'ãmbaite hína oĩ hag̃ua py'aguapy ha unidad ñane congregacionkuérape. Ajépa upéicha. Ha oĩramo unidad, ajépa javy'aiterei jave. Así que oĩta unidad, javy'áta, jaservíta mborayhúpe Jehovápe. Jaleemína pe párrafo omohu'ãva. Mba'épa párrafo 16? Jajerresolvékena ndajaikomo'ãiha ñañekompara ótrore. Upéva rangue ñaaprendeva'erã Jesúsgui ha ñañeha'ãmbaite jasegi iñehémplo jareko hag̃ua umi kualida ha'e oreko va'ekue. Jaaprovechákena Jehová siervokuéra ehémplo oĩva la Bíbliape ha avei umi ermanokuéra ko tiempopegua ehémplo. Upévare jasegi aja jajapo hína pe iporãvéva Jehovápe g̃uarã, jajeroviákena hese. La Biblia he'i voi, Ñandejára ningo ihústo hína ha ndahesaraimo'ãi umi mba'e pejapo va'ekuégui. Jasegíkena javy'a Jehová servísiope. Jaikuaágui ha'e omomba'etereiha umi mba'e jajapóva ñande py'aite guive jaipotágui ha'e ñandeguerohory. Gracias, mande Sergio. Iporãiterei la nde lectura, hermano. Lo disfruta. Pe porandu 16 jajapo mboyve, jaleemína por favor Hebreos 6:10. Mávapa oleese. Hebreos capítulo 6, versículo 10. Hermano Ariel. Ñandejára ningo ihústo hína, ndahesaraimo'ãi umi mba'e pejapo va'ekuégui ha mba'éichapa pehayhu héra. Peẽ pehechauka ko'ã mba'e pesegívo peservi umi ermánope, yma guive ko'ág̃a peve. Muy bien, iporãiterei, gracias, mande Ariel. Pe porandu 16 he'i, mba'épa jajeresolve va'erã jajapotaha? Eh, hermana eh, Sabrina. Si ko estudio rupive ñaaprende va'ekue mba'éicha ndajaikomo'ãi va'erã ñañekompara otro hermano-re, no? Que cada uno jareko ñane habilidad, ñane cualidad porãva, ha ñañeha'ãmbaite jasegi hag̃ua pe ejemplo perfecto jarekóva, no? Jesucristo, no? Umi cualidad iporãitereíva ha'e ohechauka va'ekue. Avei iporã, no? Jakopia umi cualidad oguerekóva ñane, ñane hermanokuéra ñane tiempo pegua, no? Ha umi ejemplo avei oĩva Ñandejára ñe'ẽme, no? Ha ñaaprende que entéro mba'e jajapóva, jajapo ñame'ẽ hag̃ua la iporãvéva Jehovápe. Muy bien, upeichaite. Ko'ág̃a jahasáta pe repásope, mba'éichapa rerrespondéta. Pe primer porandu he'i, mba'érepa ndovaléi ñañekompara ótrore? Mba'ére ndovaléi jajapo upéva? Hermana Fidelina. Cada uno jareko distinto don. Entonces, lo que el don que nosotros no tenemos, tenemos que copiarlo, el ejemplo de otros, seguir el ejemplo de otros. Muy bien, upeichaite. Ha pe ótro porandu he'i, Mba'érepa ikatu javy'a jaservívo Jehovápe ndaikatúiramo jepe jajapo heta mba'e? Hermano Francisco. Jahecha haguéicha je'i pe ta'angápe, jahecha kuimba'éicha ñane hermano imitã guive oaprovechapaite itiémpo ojapo hag̃ua opa mba'e ikatúva. Ha ohasáramo jepe la tiémpo ha ko'ág̃a ñandaha'evéma ilomísmo, oñeha'ãnte avei ojapo ikatumíva guive, ha péva ome'ẽ chupe pe py'aguapy oikotevẽva. Ahí está, upeichaite. Así que en diferente etapa de su vida ha'e ome'ẽ pe iporãvéva. Péva la Jehová ohecha, excelente. Pe porandu 3 he'i, mba'éichapa ikatu ñañebeneficia umi ejemplo porã omoĩvagui ótro? Mba'éicha ikatu ñañebeneficia? Eh, hermana Jerónima. Porque upéva ñanebeneficiáta, ajépa la ña, ña, jahechárõ pe otro omoĩ peteĩ ejemplo porã, porque upéva ñanemombaretéta ha ñandeayudáta ñande avei. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei che hermanokuéra la pene comentario, pene participación. Katuete péa avei omokyre'ỹ entérope. Ajépa, pe comentario cada uno peme'ẽva. Así que ko'ág̃a eh, ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko este diagua, japurahéita, jaagradecéta Jehovápe ha ñamomba'eguasúta chupe pe purahéi 65 rupive. Purahéi 65 héra Esegi eprogresa, ipyenda Hebreos 6:1. Ha upe rire ñane hermano Gabriel Pisatelli ojapóta ñande pe ñembo'e. Jehová ore Ru guasu yvágape reiméva, rojapo ko ñembo'e ore py'aite guive, roagradece entero eme'ẽva ko este día. Pero muy especialmente ko'ã mokõi aty Jehová, porque ore beneficia rogueropu'aka hag̃ua ko sistema Satanásgui, rojapo hag̃ua ne voluntad cada día. Jehová roagradece porque ikatu jahecháma la conferencia rupive, mba'éichapa ikatu jademostra ne arandu ko mundo añáme, avei Jehová la atalaya rupive, mba'éichapa ikatu jasegi hag̃ua javy'a servicio-pe. Roagradece Jehová porque ko mundo ára ha ára ivaive ohóvo, la situación yvy tuichakuére orejopy y añoite Jehová ne organización rupive ha umi arreglo ojapóva pe esclavo de confianza ha iñarandúva ikatu rosegi Cristo pyporére. Jehová erovasa entero hermano yvy tuichakuére, avei Jehová ore congregación y también a cada uno. Rogueromandu'a umi hermano hasykatýva, umi hermano ijedávape, avei umi Jehová hermano que ohasáva alguna situación muy difícil. Jehová eme'ẽ nde pytu marangatu, rosegi hag̃ua siempre Jehová rojapo ne voluntad toiko la oikóva. Roheja este día Jehová nde pópe. Pero avei rojerure el perdón porque rojavy meme. Hérava nde ra'y Cristo Jehová ro'e ndéve taupéicha. Amén.